D'Wirtsleit kinne der Ur-Uri sein Dood alwi noch net gscheit verkraften. Aber schließlich raumen s' nachher do sei Kammer ganz aus. D'Gundi banscht a neiartigs Gsief zamm un mecht's im Standl verkaufe. Aber des kimmt bei die Leit gar net gut o un drum losst se's wieder bleiben. D'Maja mecht auf a hinterfotzige Weis der Kundschaft Platzeln unterjubeln, wo viel z drucker hant. Des fliegt aber auf un d'Leni schafft es nachher auf a ehrliche Weis. Der Philipp halt seim Bruder vier, dass er ihm net gsagt hat, dass er verheirat is. Aber die zwee werren wieder gut miteinander. Weil im Wirtshaus die elektrischen Leitungen erneuert werren, zieht der Gregor für a paar Wochen bei seiner preißischen Gspusi ein. Der Charlie un Tina machen miteinander aus, dass s' weiter miteinander schieben, aber net heirate wollen. Der Philipp steht in der Früh alwi recht bald scho auf un von dem Krach wachen die andern allesamt auf. Drum mecht er Staatertor, aber des haut net hi. D'Umleitung is auf einmal weg, weil's Wirtshaus unter Denkmalschutz steht, weil d'Sophia heimlich die Unterlagen dafür eingereicht hat.